Édipe roi. Édipe à colonne. Antigone. De Sophocle. Traduction Jacques Lacarrière. De tous les prodiges de ce monde, le plus grand prodige est l'homme. Édipe roi, réalisation Georges Perrault. Enfant du vieux Cadmos, que faites-vous agenouillés ainsi? Et qui suppliez-vous? Vos plaintes couvrent la ville dans l'odeur de l'encens répandu. Je suis venu vers vous, mes enfants, j'accours à votre appel. Je suis seul à pouvoir vous comprendre, moi, le célèbre Édipe. C'est à toi de parler en leur nom. Et que craignez-vous? Que souhaitez-vous? Je suis prêt à vous porter secours. Qui pourrait rester insensible à vos plaintes? Édipe, roi de ce pays, qui est aussi le nôtre, regarde. Nous voici tous agenouillés au pied de tes autels, jeunes et vieux. Certains à peine assurés sur leurs jambes, d'autres ployant sous le poids des années. Moi, je suis le prêtre de Zeus. Eux ont été choisis parmi les jeunes gens de la ville. Le reste des habitants, le front ceint de rameaux pris à genoux sur les places publiques, devant les 2 temples de Pallas et près des cendres prophétiques d'Isménos. Édipe, la ville qui est tienne s'engloutit sous la houle sanglante qui recouvre déjà sa tête. Thèbes se noie. Thèbes se meurt, ses graines pourrissent dans son sol, ses troupeaux et ses femmes avortent. La peste horrible nous malmène de ses flèches de feu. La vie quitte la cité de Cadmos. Nos morts emplissent les enfers de leurs lamentations et de leurs cris. Édipe, nous savons que tu n'es pas un dieu, mais nous savons aussi qu'en chaque circonstance, en chaque vicissitude de la vie, à chaque fléau envoyé par la divinité, tu fus le seul à pouvoir nous aider. Tu as sauvé Thèbes. Tu l'as délivré du tribut exigé par l'horrible chanteuse. Nous n'avons rien pu pour toi. Tu l'as vaincu par tes propres moyens, car tu avais l'appui d'un dieu. Chacun de nous en est certain. Eh bien, une fois de plus, nous t'implorons. Aide-nous. Sauve-nous. Grâce à ce Dieu qui t'a aidé, ou à quelque mortel. Ceux qui ont connu maintes épreuves sont toujours de bons conseils pour les autres. Relève notre ville. Édipe, notre héros, notre sauveur. Oui, tu nous as sauvés jadis, et tu dois nous sauver aujourd'hui. Ne laisse pas en nous le souvenir d'un homme qui nous aurait abandonnés dans le malheur. C'est ton pouvoir qui en dépend. Voudrais-tu désormais régner sur une cité vide, sur une forteresse sans soldats, sur un bateau sans équipage? Comme je comprends vos douleurs, mes enfants, je ne connais que trop ce qui vous a poussé vers moi. Vous souffrez tous, je le vois bien, et moi je souffre autant que vous, et plus encore. Chacun de vous gémit sur son sort, mais moi je gémis sur la ville tout entière. Oui, je porte en mon cœur tous les malheurs de Thèbes, les vôtres et les miens. Je ne m'endormais pas, sachez-le bien. Moi aussi, depuis longtemps, je me désole dans l'angoisse et dans l'incertitude. Et j'ai déjà songé au seul remède approprié à nos malheurs.
J'ai envoyé Créon, le fils de Ménécée, le frère de ma femme, consulter l'oracle d'Apollon à Pytho pour savoir comment sauvegarder notre ville. Et je m'inquiète, car les jours passent et Créon n'est pas de retour. Dès qu'il sera là, mon unique souci sera d'obéir aux instructions du Dieu. Eh bien, je crois justement que Créon est en vue. Ses enfants l'ont aperçu et me font signe. Ô Apollon, nous serais-tu propice? La joie se lit sur le visage de Créon. Oui, sûrement, il nous apporte une bonne nouvelle. Je vois les lauriers qui couronnent son front. Nous allons le savoir. Le voici. Créon, mon frère, quelle réponse nous apportes-tu? Favorable. Le bonheur est au bout de la route si nous prenons la voie qu'il faut. Mais qu'a dit au juste le Dieu? Ta réponse me rassure et m'inquiète à la fois. Veux-tu m'entendre devant eux? Ou seuls, tous deux, dans le palais? Parle devant tous. Leur malheur compte plus que le souci de ma personne. Alors voici la réponse du Dieu. Le Seigneur Apollon, en termes nets et clairs, nous ordonne de chasser la souillure qui ronge ce pays avant qu'elle ne devienne incurable. Mais comment? Quelle est cette souillure? Un meurtre a été commis. Il faut retrouver le coupable et le chasser, ou rendre le sang pour le sang. Et ce coupable, quel est-il? Je t'ai parlé du roi Laios qui gouvernait Thèbes avant toi. Oui, mais je ne l'ai jamais connu. Laios a été tué. Le Dieu nous prescrit de le venger en punissant ses assassins. Mais où sont-ils? Comment retrouver les traces d'un crime si ancien? Les meurtriers sont ici, parmi nous. Le Dieu l'a dit expressément. Cherchez bien et vous trouverez. Mais où Laios est-il mort? Chez lui, à la campagne, en pays étranger? Il est mort sur la route de Delphes en allant consulter l'oracle. Il est parti et jamais on ne l'a revu. Mais n'y eut-il pas de témoins, de compagnons de route qui puissent nous renseigner? Non. Tous sont morts. Sauf un qui s'est enfui et n'a dit qu'une chose. Laquelle? Un seul détail peut nous mettre sur la bonne voie. Que Laios avait été tué par une bande de brigands, et non par un seul homme. On avait dû les payer pour cela. Il s'agit d'un complot. C'est probable. Mais après la mort de Laios, nous eûmes de nouveaux malheurs, et on oublia cette histoire. Et quels furent ces malheurs qui empêchèrent votre vengeance? Le sphinx au champ de mort. Ce monstre horrible mobilisa tous nos soucis, et nous oubliâmes les autres. Eh bien, je résoudrai cette nouvelle énigme. Phoebos a eu raison, et toi aussi, Créon, de nous faire souvenir de ce mort. Je vous aiderai dans votre tâche. Je saurai venger Thèbes et apaiser le Dieu. Ce faisant, c'est pour moi-même que j'agis. L'assassin peut chercher à me tuer comme il a tué Laios. Allons, mes enfants, quittez ces marches. Levez-vous. Qu'on assemble ici même les habitants de Thèbes. Ce jour décidera de notre perte ou de notre salut. Levez-vous, mes enfants. Édipe va nous aider. Il l'a promis. Que Phoebos l'assiste à son tour et sauve la cité. Voix de Zeus, voix divine et douce, voix venue jusqu'à nous du riche, sanctuaire de Pytho, mon cœur tremble d'angoisse devant toi. Que nous réserves-tu, Dieu de Délos, Dieu secourable pour les jours à venir? Quel destin nous rappelles-tu, enclos dans les jours du passé, ô parole éternelle, fille de l'espérance? J'invoque les enfants de Zeus, Athéna l'immortelle et sa sœur Artémis, reine de ce pays, la déesse au trône de gloire, sur l'agora de Thèbes et le divin archer Phoebos.
Préservez-nous, ô Dieu, venez à notre appel. Vous qui avez sauvé la ville du fléau qui la menaçait, sauvez-la aujourd'hui encore. Des maux sans nombre la submergent. La maladie ronge mon peuple. Un mal contre lequel je ne connais aucun remède. Les fruits se fanent. Sur les arbres, les femmes n'enfantent plus. De nouveau-nés et les Thébains partent à tire d'aile vers le rivage où vit le Seigneur du couchant. Et Thèbes n'est plus qu'un charnier où les vivants s'abattent sur le sol pour y mourir. Où les épouses et les mères, agenouillées près des autels, pleurent et hurlent de détresse. Tous nos chants sont des cris de mort. Fille de Zeus, sauve-nous, accorde-nous ton aide si désirée. Arès, le brutal, n'a plus son bouclier. Il s'est revêtu de clameur S'avance vers la ville. Et l'assaille, et la brûle. Qu'il s'en aille. qu'il se retire dans le vaste sein d'Amphitrite, ou vers la mer inhospitalière de Thrace. Le jour achève de détruire ce que la nuit a épargné. Ô Zeus, Seigneur de l'éclair et du feu, sois cruel pour ce Dieu cruel. Lâche sur lui ta fureur et ta foudre. Et toi, Phoebos, Dieu de Lycie, tire sur lui tes traits, bande ton arc d'or, vise-le pour défendre ta ville. Et toi, Artémis, tourne vers lui la flamme de tes torches dont les feux illuminent les monts nocturnes de Lycie. Et toi qui as donné ton nom à ce pays, Dieu de l'Évoé, Dieu au visage en feu, Bacchos, Brandis tes torches, toi aussi, et avec tes compagnes errantes brûlez vif le cœur du dieu honni des dieux. J'ai entendu votre prière, et je m'empresse. Écoutez-moi à votre tour. Combattons ensemble le fléau, et vous obtiendrez l'apaisement que vos prières réclament. Tout seul, je ne puis rien. Je ne sais rien du meurtre. J'ignore vers quelle voie me tourner. Les indices me manquent. Mais je suis citoyen de Thèbes, moi aussi. Et c'est pourquoi je m'adresse à vous et proclame ceci. Si l'un de vous connaît le meurtrier, qu'il me le dise. S'il est lui-même l'assassin, il n'aura rien à redouter et pourra quitter la cité sans danger. Si l'assassin est quelqu'un d'autre, ou même un étranger à cette terre, et si l'un de vous le connaît, qu'il parle. Je récompenserai son aveu et il aura toute ma reconnaissance. Mais si vous persévérez dans le silence, si l'un de vous, craignant pour un ami ou pour lui-même, refuse d'obéir à mon appel, voici quelle est ma sentence, une fois qu'il sera découvert. J'interdis à tout citoyen de ce pays sur lequel je règne d'accueillir chez lui le coupable, de lui parler, de l'admettre au sacrifice et aux prières, et de lui accorder l'eau lustrale. Qu'il soit chassé de nos foyers, de nos maisons, comme une souillure, cause de notre souillure. C'est ainsi que je veux lutter aux côtés des dieux et du mort. Que cet assassin soit maudit avec ses complices, s'il en a, et que sa vie souillée s'achève dans la souillure. Et si cet homme d'aventure se trouvait vivre à mon foyer, que cette malédiction retombe sur ma propre tête. Veillez bien à ces ordres, Thébains, pour moi-même et pour vous, pour le Dieu et pour cette terre qui se meurt, oubliée du ciel. Oui, même si l'oracle n'avait jamais parlé, il n'eût pas été convenable pour nous de laisser cette souillure dans le pays. Laios, le meilleur des rois, était mort. Vous auriez dû rechercher son meurtrier. Aujourd'hui, je règne à sa place. J'ai pris son trône, j'ai pris sa femme, et nos enfants seraient communs si le malheur n'avait frappé sa race. C'est pourquoi je prendrai sa défense comme s'il était mon propre père.
Je ne reculerai devant rien pour découvrir l'auteur du meurtre, l'assassin du fils de l'Abdakos, le descendant de Polydore, du vieux Cadmos, de l'antique Agénor. Et si l'un d'entre vous contrevient à mes ordres, que ses champs restent à jamais stériles, que sa femme n'enfante plus jamais, et qu'il périsse du même mal qui nous fait tous mourir, ou d'un mal pire encore. Mais pour ceux d'entre vous qui répondront à cet appel, que la justice les protège, et que le ciel comble leurs souhaits. Lié par ton imprécation, je parlerai. Je n'ai pas tué Laios, et j'ignore qui l'a tué. C'est à Phoebos de nous dire le nom du criminel. Tu as raison. Mais on ne force pas la voix des dieux. Me permets-tu un deuxième conseil? Même un troisième si tu veux. Je t'écoute. Consulte Tirésias, le devin. Il lit dans l'avenir aussi clairement que Phoebos. J'y ai pensé. J'ai suivi le conseil de Créon. J'ai envoyé 2 messagers vers Tirésias. Il devrait être là. Quant au reste, ce ne sont que propos en l'air. Quels propos? Parle. Je veux tout entendre et savoir. On a parlé de voyageurs qui auraient tué Laios. Oui, je l'ai entendu dire. Mais y eut-il un témoin de ce meurtre? S'il est parmi nous, ta malédiction l'obligera à parler. S'il n'a pas craint de tuer, pourquoi craindrait-il ma parole? Lui saura bien le découvrir. Voici Tirésias, l'auguste devin qui sait le vrai. Toi qui connais l'ombre et la lumière, les mystères de l'homme et les secrets des dieux, Tirésias, tu sais bien que tu sois aveugle, le fléau qui nous frappe. Toi seul peux nous défendre contre lui et sauver la cité. Nous avons consulté Phoebos, tu as dû l'apprendre, et le dieu nous a répondu. La seule issue qui s'offre à vous dans ce malheur est de retrouver l'assassin de Laios, de le punir ou de le chasser du pays. Aide-nous. Consulte le vol des oiseaux ou tout autre moyen, mais aide-nous. Sauve-nous. Sauve-toi. Sauve-moi. Sauve cette cité qui se meurt. Notre vie est entre tes mains. N'est-il rien de plus noble au monde que de servir et sauver les hommes? Terrible est le savoir quand ce savoir est inutile. Je le savais, mais je l'ai oublié. Mieux eût valu ne pas venir. Mais que veux-tu dire? Pourquoi regrettes-tu d'être venu? Laisse-moi repartir. Cela vaut mieux pour tous les deux, crois-moi. Que dis-tu? Si tu aimes la cité qui t'a nourri, tu dois lui dire la vérité. Tu parles à tort et à travers, Édipe. Puissais-je ne pas en faire autant? Non, Tirésias. Si tu sais quelque chose, ne nous fuis pas. Révèle-nous la vérité. Tous, nous t'en supplions. Vous êtes si loin du vrai. Ne m'oblige pas à provoquer mon désastre et le tien. Quoi? Tu sais la vérité et tu refuses de la dire? Ne vois-tu pas que c'est trahir ta cité? Je vais éviter ton malheur et le mien. Inutile de me harceler. Je ne parlerai pas. Vieillard perfide et entêté, qui mettrait en fureur jusqu'aux pierres. Tu refuses de parler. Tu m'accuses d'être entêté. Mais tu l'es plus encore que moi. Mais comment ne pas s'irriter du mépris que tu as pour ta ville? Ce qui doit s'accomplir, s'accomplira tout seul. Que je parle ou que je me taise. Si tout doit s'accomplir, pourquoi ne pas le dire? Non. Hurle et crie à ta guise. Je ne parlerai pas.
Eh bien, je vais te dire ce que je pense, ce que j'ai sur le cœur. Oui, c'est toi qui as commis ce crime. C'est toi qui l'as ourdi, même si ton bras n'a pas frappé. Si tu n'étais pas aveugle, je dirais même que c'est toi en personne qui as tué. Vraiment? Eh bien, je te renvoie à ta malédiction. À partir de ce jour, ne parle plus à personne, ni à moi, ni à eux, ni à quiconque, car c'est toi, et toi seul. Le criminel dans la présence souille la ville. Mais ta langue n'a plus de frein. T'imagines-tu t'en tirer sans dommage? Je n'ai rien à craindre de toi. Je vis avec la vérité. La vérité? Et d'où la tiendrais-tu? Sûrement pas de ta science. Non. Je la tiens de toi, qui me force à parler. Et à dire de telles horreurs? Répète-les, que je sois sûr. Une fois ne te suffit donc pas. Tu tiens à m'éprouver? Je veux être certain. Répète ce que tu as dit. Je dis que tu es l'assassin de Laios. Tu ne répéteras pas 3 fois de telles horreurs. Tu préfères sans doute que je me taise. Maintenant? Continue si tu veux. Tu parles pour ne rien dire. Eh bien, je continue. Tu entretiens, sans le savoir, avec un être qui t'est cher, des relations infâmes. Tu ne soupçonnes rien de l'horreur où tu vis. Crois-tu poursuivre longtemps sur ce ton? Rien n'arrête la vérité. Mais quelle vérité? Celle d'un aveugle dont l'âme et les oreilles sont aussi bouchées que les yeux? Pauvre Édipe, comme ces mots te conviennent à merveille. Toi, tu vis dans la nuit. Nous tous qui voyons la lumière, tu ne peux nous atteindre. Ce n'est pas à moi de t'atteindre. Apollon saura le faire bien mieux que moi. Est-ce toi ou Créon qui avez inventé cette fable? Créon n'est pour rien dans ton mal. Toi seul en es l'auteur. Ô richesse, ô pouvoir, ô savoir. Vous qui faites toute vie enviable, quel terrible désir engendrez-vous chez l'homme pour que Créon, le fidèle et loyal Créon, vienne sournoisement me frapper dans le dos et me ravir mon trône. Ce trône que la ville m'a remis sans que jamais je le réclame. Oui. C'est Créon qui a payé ce charlatan, ce faux prophète, cet intrigant ignare et mercantile, dont les yeux sont ouverts à l'argent et fermés à la vérité. Quand as-tu jamais émis de vrais oracles, Tirésias? Pourquoi, lorsque la chienne horrible chantait ses chants de mort, n'as-tu pas dit le mot qui eût sauvé la ville? C'était là le devoir d'un devin, non du premier venu. Et pourtant, ce jour-là, tes oiseaux et tes augures se sont tus. Il a fallu que moi, un étranger, un simple voyageur, ignorant tout de l'art de la divination, je lui ferme la bouche par ma seule clairvoyance. Et c'est moi que tu veux expulser de Thèbes pour mettre Créon à ma place? Mais cela va te coûter cher, ainsi qu'à ton complice. Ton âge te sauve, Tirésias, sans quoi j'aurais depuis longtemps mis un terme à ta démence. Tes paroles et les siennes, Édipe, vous sont dictées par la colère. Cette colère ne sert à rien. Il vous faut résoudre cet oracle. C'est ça l'important. Édipe, tu as beau être roi de Thèbes, j'ai le droit de te répondre point par point. Je n'obéis qu'à Apollon, et je n'ai que faire de Créon. Tu me reproches d'être aveugle. Mais toi dont les yeux voient, tu ne vois rien de ta misère, ni du désastre de ta vie.
Tu ne vois pas sous quel toit tu habites, ni dans quel lit tu couches. Tu ignores de qui tu es né. Tu ignores que les tiens te maudissent sur terre et aux enfers. Oui, la malédiction de ton père, de ta mère, va te bannir de ce pays. Aujourd'hui, tu vois la lumière. Demain, tu verras la nuit. Et tes cris résonneront partout. Ils rempliront le cithéron quand tu sauras en quel lit fatal tu as jeté l'encre de ton destin. Et tu verras des malheurs indicibles fondre sur toi et tes enfants. Accuse Créon. Accuse-moi tant que tu veux. Tu n'échapperas pas au sort affreux que l'avenir te réserve. Démence. Intolérable. Va-t'en. Va-t'en, vite. Je te chasse. C'est toi qui m'as fait venir. J'ignorais que tu étais fou. Tu me crois fou? Mais tes parents me trouvaient sage. Quels parents? Un instant. Quels parents veux-tu dire? Ce même jour te fera naître et te fera mourir. Toujours des énigmes. Des sentences obscures. Tu excellais pourtant les résoudre. Mais je vais dire ce que j'avais à dire. Ton visage ne m'impressionne pas. Tu ne peux rien contre moi. Sache-le donc une fois pour toutes. L'assassin que tu cherches, l'homme que tu as maudit, le meurtrier du roi Laios, cet homme vit à Thèbes. On le croit étranger, il est thébain. Mais le jour où il saura la vérité sera celui de son malheur. Il voyait, il ne verra plus. Il était riche, il sera pauvre. Il partira sur les routes. Il mendiera sur un sol étranger. Il se révélera le père et le frère de ses propres enfants, le mari et le fils de sa femme, le meurtrier de son propre père. Rentre chez toi et réfléchis à ces paroles. Si je mens, alors seulement tu pourras dire que je ne suis qu'un faux prophète. Quel est cet homme désigné par la bouche noire de l'oracle, l'inconnu dont les mains de sang ont commis l'horreur des horreurs? Va-t'en vite, inconnu. Que tes jambes dépassent l'ouragan, dépassent les plus rapides des chevaux. Le fils de Zeus te guette, de ses traits de feu, de sa foudre. Les barques te suivent à la piste, qui ne manquent jamais leur but. Du haut des neiges du Parnasse, la parole divine a jailli, jetant les hommes sur tes traces. Et tu cours les forêts comme un taureau sauvage. Tu fuis à travers les antres et les pierres. Abandonné, perdu, traqué, par la voix vivante de la terre, par le vol tournoyant des oracles. Le devin a troublé mon cœur. Je ne sais que croire ou que dire. Passé, présent, tout est obscur. Le vide m'entoure et m'affole. D'où viendrait cette vieille querelle?
entre les Labdacides et le fils de Polybe? Rien n'accuse mon roi bien-aimé. Au nom de quoi venger un meurtre inexpliqué? Zeus et Apollon savent seuls le destin secret des mortels. Un devin n'est jamais qu'un homme. Aucun devin n'est infaillible. J'attends le verdict des faits pour croire à ces accusations. Quand la Vierge ailée l'attaqua, Édipe a prouvé sa sagesse. Mon cœur n'acceptera jamais d'appeler mon roi criminel. Citoyens, j'apprends qu'Édipe vient de porter contre moi de graves accusations. Cela m'accable et c'est pourquoi je suis venu. S'il croit vraiment qu'en cette heure cruciale, j'ai voulu lui porter atteinte en acte ou en parole, je renonce à vivre plus longtemps. Je ne peux supporter l'idée de passer pour un traître à vos yeux, ainsi qu'aux yeux des miens. Il semble avoir parlé sans réfléchir, sous l'emprise de la colère. Pourtant l'accusation est nette, c'est moi qui aurais poussé le devin à mentir. C'est ce qu'il a dit, mais j'ignore dans quelle intention. Avait-il le regard, l'aspect d'un homme normal lorsqu'ils sont pris à moi? Je ne sais. Je n'espionne jamais les rois. D'ailleurs, voici Édipe. Il sort à l'instant du palais. Te voici. Que viens-tu faire ici? Il ne te suffit pas de préparer ma mort, de conspirer contre mon trône, il faut que tu viennes faire le fier jusqu'aux portes de mon palais. Quelle lâcheté, dis-moi, quelle folie ai-je donc commise pour que tu te comportes ainsi à mon égard? Tu pensais sans doute que je ne verrais rien à tes manœuvres, ou qu'une fois découverte, j'hésiterais à te frapper. Faut-il que tu sois fou pour prétendre, sans l'appui du peuple et sans amis, usurper un trône que seul le peuple et la fortune peuvent donner? Édipe, laisse-moi m'expliquer. Écoute ce que j'ai à te dire et ensuite tu pourras me juger à ta guise. Tu es très doué pour les discours, mais je n'ai cure de t'entendre. Je me méfie de toi, tu es mon ennemi. Non, justement, c'est pourquoi tu dois m'écouter. Si, justement, ne viens pas me dire le contraire. Accuser un homme sans preuve, c'est perdre la raison. Trahir les siens et se dire innocent, n'est-ce pas perdre la raison? Je te l'accorde, mais quel tort ai-je commis envers toi? Ne m'as-tu pas conseillé de faire venir le devin? Oui, et maintenant encore je le ferai. Dis-moi, depuis combien de temps, Laios? Eh bien, où veux-tu en venir? Est-il mort sous des coups criminels? Depuis un très longtemps. Le devin exerçait-il son art en ce temps-là? Oui, avec déjà la même science et le même prestige. A-t-il parlé de moi à cette époque? Non, du moins jamais en ma présence. Et vous n'avez fait aucune enquête sur cette mort? Bien sûr que si, mais sans aucun succès. Pourquoi donc ce sage n'a-t-il pas dit alors ce qu'il dit aujourd'hui? Je n'en sais rien, et quand je ne sais rien, je me tais. Je serais obligé à dire ce que tu sais. Mais dire quoi? Si je savais quoi dire, je le ferais. Que jamais il ne m'eût accusé de la mort de Laios sans être d'accord avec toi. Les paroles du devin ne regardent que lui. Permets-moi de te questionner à mon tour, comme tu viens de le faire avec moi. Questionne-moi. Tu ne découvriras rien de coupable en moi. Dis-moi, tu as bien épousé ma sœur. Il serait difficile de dire le contraire. Tu règnes bien sur ce pays avec les mêmes droits que la reine. Tout comme la reine obtient de moi ce qu'elle désire. Et moi, n'ai-je pas une part égale dans vos droits? Précisément. Et cela prouve à tous ta perfidie. Non. Réfléchis un instant. Je mène une vie sans souci, en jouissant des mêmes droits que toi. Pourquoi l'échangerais-je contre les tracas du pouvoir? Ce que j'ai toujours désiré, ce n'est pas être roi, c'est vivre comme un roi. Tout homme sensé en conviendra. Aujourd'hui, je dispose de tout, j'ignore les soucis, alors qu'en étant roi, jamais je ne pourrais agir selon mon gré. Et j'irais préférer la royauté à ce pouvoir dénué de tout tracas. Il faudrait être fou. Mes honneurs, mes richesses me suffisent. Je suis aimé, je suis respecté, et lorsqu'on a besoin de toi, c'est moi que l'on vient consulter, c'est par moi que l'on obtient tout. Pourquoi renoncerais-je à tout cela? Jamais, au grand jamais, je n'ai formé de tels projets, ni aidé quiconque à les réaliser. Va à Python demander à l'oracle si j'ai fidèlement rapporté sa réponse. Car si tu peux prouver que j'ai comploté contre toi aux côtés du devin, je serai le premier à me reconnaître coupable et ma voix appuiera la tienne. Mais ne m'accuse pas sur une simple impression. Ne confonds pas sur de vagues indices les bons et les méchants, les innocents et les coupables. Rejeter un ami loyal, c'est rejeter la part la plus précieuse de soi-même. Le temps te prouvera mon innocence, car la fidélité d'un homme n'apparaît qu'à la longue,
alors que sa traîtrise se révèle en un jour. Ces paroles me semblent assez sages, si tant est que je puisse en juger. Prends garde, Édipe. Ne te hâte pas de condamner. Quand on prépare en hâte mon malheur, je dois en hâte, moi aussi, prendre ma décision. Ne rien faire en cette occurrence, c'est courir tout droit vers l'échec. Que veux-tu faire? Me chasser du pays? C'est ta mort, non ton exil que je réclame. Prouve alors que j'ai mérité la mort. Tu te rebelles, tu refuses de m'obéir? Oui, car tu as perdu la raison. J'agis dans mon seul intérêt. Et le mien, qu'en fais-tu? Mais toi, tu es un traître. Dieu, quel aveuglement! Je suis ton roi, et c'est moi qui commande. Tu commandes bien mal. Oh, Thèbes! Thèbes! Thèbes est à moi autant qu'à toi. Arrêtez, roi. Le reine sort du palais. Elle va pouvoir régler votre querelle. Insensé! Qu'avez-vous à vous insulter de la sorte? N'avez-vous pas honte de vous adonner aux querelles en ces heures d'épreuve? Allons, Édipe, rentre dans ton palais. Et toi, Créon, rentre chez toi. N'ajoutez pas encore à nos malheurs. Ma sœur, Édipe, ton mari, prétend me chasser de Thèbes ou me mettre à mort à son gré. Et cela sans le moindre droit. Mais si, je l'ai pris sur le fait. Il préparait un infâme complot. Que je meure et que je sois maudit à l'instant même si j'ai agi comme tu le dis. Édipe, au nom des dieux, respecte son serment et crois ce qu'il te dit. Respecte-moi aussi et tous ceux qui sont là. Roi, calme-toi. Garde ton sang-froid, écoute sa prière. Mais qu'attends-tu de moi? Créant un appel au Dieu, respecte son serment. Comprends-tu ce que tu demandes? Je le comprends très bien. Alors explique-toi. N'accuse pas sur un simple soupçon un homme qui s'est engagé par serment. En somme, tu veux ma mort ou mon exil? Non. Que le plus haut des dieux, le soleil, me fasse mourir loin des miens si je souhaite ta mort. Mais mon cœur ne peut supporter de voir cette terre dépérir. N'ajoute pas des mots nouveaux à ceux qui nous frappent déjà. Eh bien, qu'il parte. Même si je dois en mourir ou être chassé de Thèbes et déshonoré à jamais. C'est à toi que je cède, non à Créon. Où qu'il aille, ma haine le suivra. Tu cèdes à contre-cœur, je le vois bien. Quand ta colère sera tombée, Édipe, tu auras honte de toi-même. Il en sera toujours ainsi avec les gens de ton espèce. Vas-tu partir et me laisser en paix? Je m'en vais. Tu t'es trompé sur moi. Mais eux, ils savent qui je suis. Femme, pourquoi ne mènes-tu pas Édipe vers le palais? Je veux savoir ce qui est arrivé. Il n'est rien arrivé. De simples soupçons, des mots trop vifs et des reproches injustes. Voilà où ont mené tes bonnes intentions. À freiner ma colère et à blesser mon cœur. Roi, je te l'ai déjà dit, je ne suis pas devenu fou au point de vouloir te trahir. Tu as sauvé notre cité quand la tempête la menaçait. Aujourd'hui encore, pilote-la vers le salut. Édipe, dis-moi la vérité, pourquoi cette colère? Je vais te le dire car je te respecte, Jocaste. Créon préparait un complot contre moi. Explique-toi. Qu'a-t-il dit, qu'a-t-il fait? Il prétend que je suis l'assassin de Laïos. Le sait-il de lui-même? L'a-t-il appris d'un autre? Il m'a envoyé un charlatan, ce faux prophète. Il s'est bien gardé de le dire en personne. Alors oublie ce crime dont on t'accuse. Écoute-moi, et tu verras qu'aucun mortel n'est en droit de prédire l'avenir. Je vais te le prouver sur l'heure. Laïos eut connaissance d'un oracle autrefois, rendu non par le dieu mais par l'un de ses devins. Cet oracle lui prédisait qu'il mourrait de la main d'un fils qui naîtrait de nous deux. Or Laïos est mort, tué par des brigands, au croisement de 3 chemins. Du moins, est-ce ce qu'on a dit. Et ce fils, une fois qu'il naquit, Laïos le fit porter sur une montagne inaccessible, 3 jours après sa naissance, après l'avoir attaché par les pieds. Ainsi l'oracle ne s'accomplit pas. Le fils n'a pas tué son père. Laïos ne mourut pas sous les coups de son fils. Pourtant l'oracle était clair et précis. Édipe, oublie les voies du ciel. Le destin que les dieux nous réservent se révélera de lui-même.
Femme, ce que tu viens de dire m'épouvante et mon âme se glace. Qu'as-tu? Pourquoi te troubles-tu ainsi? Tu as bien dit que Laios fut tué au croisement de 3 chemins? Oui, c'est ce qu'on a dit, c'est ce qu'on dit toujours. Et où se trouve ce croisement? En Phocide, là où se rejoignent les routes de Daulis et de Delphes. Il y a très longtemps de cela? Très longtemps, c'était un peu avant ton arrivée dans le pays. Zeus, que veux-tu faire de moi? Mais qu'ai-je dit qui te bouleverse ainsi? Attends. Ne me demande rien encore. Dis-moi, ce roi Laios, quel air avait-il et quel âge? Il était grand, ses cheveux commençaient à blanchir, tu lui ressembles un peu. Malheureux. Je me suis maudit moi-même sans le savoir. Que dis-tu, ton visage fait peur à voir? Je tremble à l'idée que le devin n'ait vu trop clair. Un mot encore. Tu m'effraies, mais questionne, et je te répondrai. Laios voyageait-il avec une petite troupe ou une suite nombreuse comme un roi? Ils étaient 50 tout, dont un héros. Laios était en char. Oh, maintenant tout est clair. Mais qui vous a dit tout cela? Un serviteur, le seul survivant du massacre. Vit-il toujours? Habite-t-il dans le palais? Non. En revenant ici et en te voyant sur le trône, il m'a supplié de l'envoyer au champ pour garder les troupeaux le plus loin possible de Thèbes. J'ai accepté, c'était pourtant un serviteur loyal qui méritait un sort meilleur. Peux-tu le convoquer ici en toute hâte? Sûrement, mais que t'apprendra-t-il de plus? Je crains de savoir trop déjà. C'est pourquoi je tiens à le voir. Il viendra, mais avant tout, dis-moi ce qui t'angoisse. Angoisse, c'est le mot juste. Et tu dois m'écouter. Qui mieux que toi peut me comprendre? Mon père était Polybe de Corinthe. Ma mère, Mérope, était laurienne. Je grandis à Corinthe, au premier rang des citoyens. Lorsque survint un incident que j'ai pris très à cœur, plus peut-être qu'il ne l'eût fallu. Au cours d'un banquet, un des convives, dans son ivresse, me traita d'enfant trouvé. Le mot me fit bondir et j'eus du mal à garder mon sang-froid. Après une nuit d'inquiétude, je n'y tins plus. J'allai voir mon père et ma mère et je leur répétai l'insulte. Ce propos les rendit furieux et cela me rassura un peu. Mais mon angoisse ne disparut pas. Le mot, l'accusation cheminèrent secrètement en moi, si bien qu'à l'insu de mon père et de ma mère, je me rendis à Delphes. Le dieu m'y conduit sans même me répondre, mais m'annonça en revanche un destin effroyable. Je coucherai avec ma mère. J'engendrerai une lignée maudite et je serai l'assassin de mon père. Alors, après ces mots horribles, je décidai de fuir vers des lieux où jamais ne pourraient s'accomplir les horreurs prédites par l'oracle. Et me voici marchant vers ces 3 routes où, m'as-tu dit, Laios périt assassiné. Écoute bien, Jocaste, car je veux te décrire les faits sans rien omettre. J'approchais donc du croisement lorsque je vois venir vers moi un héros et un homme installés dans un char tiré par des pouliches. Un homme ressemblant à celui que tu m'as décrit. Le héros et le vieillard, pour passer les premiers, m'écartent avec violence du chemin. Fou de colère, je frappe le guide du convoi, celui qui m'avait bousculé en premier.
Mais au moment où je croise le char, le vieillard en profite pour m'asséner de toutes ses forces un coup de nerf de bœuf. Cela lui coûta cher. Car avec mon bâton, je le fais basculer de son char, l'envoie rejoindre à terre ses compagnons. Et je les tue tous, un à un. Si ce vieillard était vraiment Laios, alors le malheur est sur moi et la haine des dieux. Car je serai chassé de toutes les maisons, exclu de tous les rites, banni des cœurs et des foyers. Et ces malédictions, c'est moi-même qui les ai proférées et jetées sur ma propre tête. Et je souille le lit de celui que mes mains ont tué. Ah oui, je ne suis plus qu'un criminel, un être maudit et impur. Il ne me reste plus qu'à fuir sans jamais revoir mes parents. Sans retourner dans ma patrie, oui. Fuir l'inceste proclamé, fuir le meurtre de celui qui m'engendra et me nourrit. N'ai-je pas le droit de dire que les dieux sont vraiment cruels envers moi? Non, Dieu saint, non, Dieu pur, qu'un tel jour n'arrive jamais. Arrachez-moi au monde des humains avant que ces horreurs ne s'accomplissent. Roi, tout cela est fort inquiétant, je l'avoue. Mais tant que l'homme attendu ne l'a pas confirmé, rien n'est perdu encore. Tu as raison. Car il est mon ultime espoir. Mais quel espoir est le tien? Je vais te le dire. Si son récit s'accorde avec le tien, mais ce n'est pas moi le criminel. Et qu'ai-je dit de si révélateur? Cet homme, m'as-tu dit, affirme que Laios a été tué par des brigands. S'il confirme qu'il y avait plusieurs assassins, je suis désormais hors de cause. On ne confond pas un groupe et un seul homme. Mais s'il parle d'un seul assassin, d'un seul voyageur, il est clair qu'il s'agit de moi. Mais c'est ce qu'il a toujours dit. Et il ne peut se dédire aujourd'hui. D'ailleurs, la ville entière l'a entendu et peut en témoigner. Et même s'il changeait quelque chose à ses dires, cela ne prouverait en rien la véracité des oracles. Laios devait mourir sous la main de son fils, et ce fils infortuné est mort bien avant lui. De toute façon, aujourd'hui, je ne crois plus guère aux oracles. Sans doute as-tu raison. Mais envoie vite chercher cet homme. N'y manque pas. J'envoie quelqu'un à l'instant même. Je suis prête à tout pour te plaire. Viens, rentrons dans notre palais. Puisses-tu à jamais demeurer dans mon cœur aux saintes puretés? Guidez mes actes et mes paroles. Toi qui vis dans les splendeurs du ciel, fruit des entrailles de l'espace, fille de ton unique père l'Olympe. Toi qui ne dois rien aux mortels et qui veilles éternellement. Réceptacle du Dieu puissant qui ne vieillit jamais. L'orgueil enfante le tyran. Celui qui sans frein ni mesure se gonfle de pensées factices et gravit la pente d'orgueil, choix bien vide au cœur de l'abîme, un abîme où ses pas s'épuisent. Ô Dieu, ne brise pas l'effort de ceux qui veulent sauver Thèbes. Ô Dieu, notre seul rempart. Mais celui qui, perdu d'orgueil, dans ses actes et dans ses paroles, bafoue la justice et les dieux, consomme crimes et sacrilèges, et viole ce qu'on ne doit violer. Qu'il soit frappé, châtié, brisé. Sinon, comment garder la paix de l'âme? Et comment te chanter justice? Pourquoi me rendre désormais jusqu'au centre inviolé du monde, jusqu'au sanctuaire de l'Olympie, si les oracles nous abusent? Zeus, souverain de l'univers. Zeus, Dieu de vérité. N'accepte pas que de tels doutes mettent en cause ton pouvoir. On conteste les vieux oracles. On se détourne d'Apollon. Et le respect des dieux s'en va.
Notable de ce pays, l'idée m'est venue de me rendre au temple des dieux pour leur offrir ses guirlandes et ses parfums. Édipe se livre sans mesure à son angoisse. Il refuse le secours du passé pour atténuer le dur présent et il écoute qui lui parle pourvu qu'on attise ses peurs. Puisqu'il refuse tous mes apaisements, je m'en vais trouver Apollon avec ses offrandes et je le supplierai de calmer nos terreurs. Édipe, notre pilote, notre bon timonier, ne contrôle plus la barre de son vaisseau. Étranger, dites-moi où se trouve le palais d'Édipe. Ou plutôt, si vous le savez, dites-moi où il est lui-même. Édipe demeure ici. Il est chez lui en ce moment. Cette femme est la mère de ses enfants. Sois heureuse à jamais, et tes enfants aussi, épouse accomplie d'Édipe. Sois heureux toi aussi, étranger, pour tes paroles bienveillantes. Quelles nouvelles nous apportes-tu? De bonnes nouvelles pour toi et ton époux. Lesquelles et qui t'envoie? Les gens de Corinthe. La nouvelle que je t'apporte va te réjouir et t'attrister tout à la fois. Et comment serait-ce possible? Les gens de Corinthe veulent désigner Édipe comme roi de l'Isthme. Le vieux Polybe n'est-il plus au pouvoir? Polybe est mort et déjà au tombeau. Que dis-tu, Polybe serait mort? Que je meure si je te mens. Femme, cours vite chercher ton maître. Où êtes-vous, oracle des dieux? Édipe a fui Polybe, par crainte de le tuer. Et voici que Polybe est mort de sa plus belle mort, non de la main d'Édipe. Ô femme qui m'est chère, pourquoi me fais-tu chercher? Écoute cet homme, et vois ce qu'il faut penser des oracles infaillibles des dieux. Qui est cet homme? Et qu'a-t-il à me dire? Il arrive de Corinthe, t'annoncer que ton père, Polybe, vient de mourir. Est-ce possible? Répète-le toi-même, étranger. Eh bien, je te le dis tout net, le roi Polybe est mort. Mais comment? Par accident? Par maladie? Il était vieux, il a suffi de peu de choses. Le pauvre serait donc mort de maladie? Et du poids des longues années. Ô voix prophétique de Python, cri des oiseaux striant le ciel, qui peut croire en vous désormais? Je devais tuer mon père, et voici que mon père est mort. Qu'il repose au sein de la terre, loin de moi et de mon épée. À moins qu'il ne soit mort du chagrin de m'avoir perdu. En ce sens seul, on pourrait dire que je l'ai tué. Oui, oracle stupide. Mon père vous a enseveli avec lui dans la tombe. Ne te l'avais-je pas dit depuis longtemps? Je le sais, mais ma terreur était plus forte. Oublie-les pour toujours, à présent. Il reste ma mère. Je crains encore la prédiction. Mais à quoi bon ces craintes? Le destin est imprévisible et tu ne peux rien contre lui. Le mieux pour un humain est de vivre les yeux fermés. N'aie plus peur de cet inceste que l'on t'a révélé. Tous les hommes ont désiré leur mère, dans leurs rêves. L'oublier, c'est la meilleure façon de vivre en paix. Ce que tu dis est juste. Mais ma mère est toujours à Corinthe. Et tant qu'elle sera de ce monde, je craindrai les oracles. Mais tout n'est-il pas clair maintenant que ton père est mort? Tout est clair, je l'avoue. Mais ma mère est en vie et l'oracle m'effraie. Quelle est cette femme que vous redoutez tant? Mérope, ma mère, l'épouse de Polybe. Et pour quelle raison la crains-tu? À cause d'un oracle des dieux. Un oracle effrayant. M'est-il permis de le connaître? Bien sûr. L'Oxias m'a prédit jadis que je m'unirais à ma mère et que mes mains répandraient le sang de mon père. Et c'est pourquoi, depuis ce temps, j'ai fui loin de Corinthe pour mon salut, sans plus jamais revoir le doux visage de mes parents. C'est pour cela que tu as fui Corinthe? Oui, pour ne pas assassiner mon père. Que ne t'ai-je délivré plus tôt de cette peur, puisque je suis ici pour te rendre service?
Un service que je saurai récompenser. C'est bien pourquoi j'ai fait tout ce chemin. Ne m'oublie pas quand tu seras de retour à Corinthe. À Corinthe. Jamais je ne retournerai chez mes parents. Il est clair que tu ignores la vérité. Quelle vérité? Au nom des dieux, explique-toi. Si tu redoutes de rentrer à Corinthe pour les raisons que tu as dites. Oui, de peur que Phoebos n'ait raison. Tu crains de te souiller auprès de tes parents. Oui, cette peur me hante depuis longtemps. Mais elle ne repose sur rien. Comment, puisque je suis leur fils? Non, roi, tu n'es pas le fils de Polybe. Comment? Polybe ne serait pas mon père? Pas plus que je ne suis le tien. Je ne vois là aucun rapport. Tu ne mets rien. Je veux dire qu'il n'est pas plus ton père que moi-même. Et pourquoi alors m'appelait-il son fils? Il t'avait reçu de moi comme un don. Et il eut tant d'amour pour un enfant qui n'était pas de lui. Il ne pouvait avoir d'enfant, il en souffrait. Mais toi, m'avais-tu acheté ou m'avais-tu trouvé? Je t'ai trouvé dans les bois déserts du Cithéron. Que faisais-tu sur cette montagne? J'ai gardé des troupeaux. Ah, j'étais berger. Mais un berger qui t'a sauvé la vie. J'étais donc en danger? Tes chevilles peuvent en témoigner. Mais pourquoi me rappeler ma vieille infirmité? Tu avais les pieds transpercés, je les ai déliés. Quelle honte autour de ma naissance. C'est pour cela qu'on t'a nommé Édipe le pied enflé. Et qui m'avait traité ainsi? Mon père? Ma mère? Je ne sais, mais celui qui t'a remis entre mes mains doit le savoir. Ce n'est pas toi qui m'as trouvé? Non, c'est un autre berger. Mais qui était ce berger? T'en souviens-tu? Il était, je crois bien, au service de Laios. Laios. Celui qui régnait ici avant moi. Lui-même, ce berger travaillait pour lui. Est-il encore vivant? Puis-je le voir? Vous qui êtes du pays, vous devez le savoir mieux que moi. Thébain, y a-t-il parmi vous quelqu'un qui connaisse ce berger? L'avez-vous vu au champ ou à la ville? Répondez franchement. Nous touchons la vérité. Il doit s'agir de l'homme que tu as envoyé chercher. Mais Jocaste, ici présente, pourra te le dire mieux que moi. Jocaste, l'homme que nous avons convoqué tout à l'heure, est celui dont il parle. Qu'importe ce qu'il dit. Oublie tout cela, Édipe. Oublie ce berger et toutes ses inepties. Non, Jocaste. Il en a trop dit. Je veux savoir d'où je viens. Édipe, au nom des dieux, arrête de chercher. Ta vie même en dépend. Ma souffrance ne te suffit pas. Ne crains rien, car même si je suis l'enfant de 3 générations d'esclaves, tu n'en es pas moi une reine. Crois-moi, je t'en conjure, arrête-toi. Je veux savoir toute la vérité. Je parle pour ton bien, Édipe, mes conseils sont sages. Eh bien, tes sages conseils commencent à m'échauffer. Malheureux! Puisses-tu ne jamais savoir qui tu es? Alors, et ce berger? Va-t-il venir, enfin? Quant à toi et ta haute naissance. Mon pauvre enfant. Mon pauvre enfant. Je ne trouve plus d'autres mots pour toi. Plus d'autres mots. Édipe, pourquoi la reine nous quitte-t-elle ainsi, avec ce cri, ce désespoir? Son silence présage un grand malheur. Eh bien, que le malheur arrive. Je veux savoir qui je suis. Je veux connaître mon origine, si modeste soit-elle. Laissons la reine à son orgueil. Laissons-la rougir de ma pauvre naissance. Je suis l'enfant de la fortune, l'enfant de la nature généreuse. Voilà quelle est ma mère. Et c'est elle qui m'a élevé si haut. Je suis ainsi, je ne changerai pas. Je veux savoir quelle est ma race.
si je sais sonder l'avenir, si je sais comprendre les choses. Oui, par l'Olympe, je le jure, demain, lors de la pleine lune, nous chanterons le cithéron. Le cithéron qui t'a bercé. Le cithéron qui t'a nourri. Et nos cœurs le célébreront pour avoir aidé notre roi. Ô Phoebos, guide alors nos péants. Enfant qui t'enfanta? Est-ce une nymphe et le dieu Pan? Serais-tu le fils d'Apollon, le dieu errant des monts sauvages? Ou celui du dieu de Silène? Ou celui de Bacchos, l'amant? Des hauts sommets, l'amant? Des nymphes qui hantent les licons? Voici l'homme que nous attendions, je présume. Si l'on juge d'après son âge. D'ailleurs, je vois mes gens qui le conduisent. Mais toi qui le connais et qui l'as déjà vu, tu dois le savoir mieux que moi. Oui, c'est bien lui. C'est bien le fidèle berger que Laios employait autrefois. Toi, le Corinthien, réponds d'abord. Est-ce l'homme dont tu me parlais? Oui, c'est lui, je le reconnais. Alors viens par ici, vieillard. Regarde-moi bien dans les yeux et réponds. Appartenais-tu à Laios autrefois? Oui, j'étais son esclave. Pas esclave acheté, mais né dans le palais. Et quelle fonction remplissais-tu? Le plus clair de mon temps, je gardais ses troupeaux. Dans quelle région? Sur le Cithéron et sur les pentes avoisinantes. Te souviens-tu d'y avoir rencontré cet homme? Qui faisait-il? Et de qui parles-tu? De l'homme que tu as sous les yeux. L'as-tu déjà vu? Il m'est difficile de te répondre sur le champ. Il n'y a là rien d'étonnant. Mais je vais lui remettre les choses en mémoire s'il ne s'en souvient plus. Voyons. Rappelle-toi le temps où nous avons gardé nos bêtes ensemble, en haut du Cithéron. Toi, 2 troupeaux et moi un seul. Pendant 3 années de suite, du printemps au lever du bouvier. L'hiver venu, je rentrais mes bêtes dans ma bergerie, et toi, tu les ramenais chez Laios. Te souviens-tu à présent? Tu dis peut-être vrai, mais tout cela est si lointain. Et maintenant, tu ne te rappelles pas m'avoir remis un enfant pour que je le nourrisse comme s'il était le mien? Que dis-tu là? Où veux-tu en venir? Eh bien, cet enfant, le voici. Veux-tu bien te taire, insensé? Oh là, vieillard, du calme. C'est plutôt toi qu'il faudrait corriger. Que me reproches-tu, mon bon maître? De ne pas avoir répondu à propos de l'enfant. Cet homme divague. Je vois qu'il va falloir utiliser la force et la contrainte. Je t'en supplie, au nom des dieux, ne maltraite pas un vieillard. Allons, liez-lui les mains dans le dos. Mais pourquoi? Que veux-tu donc savoir? Lui as-tu remis cet enfant, oui ou non? Oui, je le lui ai remis. J'aurais dû mourir ce jour-là. C'est ce qui t'attend si tu mens. Et plus sûrement encore si je parle. Tu t'obstines à te les rober? Non, non, je te l'ai dit. C'est moi qui l'ai remis. Qui te l'avait donné? Était-il à toi, à un autre? Il n'était pas à moi, quelqu'un me l'avait confié. Qui était ce quelqu'un? Un habitant de Thèbes? Au nom des dieux, n'en demande pas plus. Tu es mort si je répète ma question. Il était du palais de Laios. Esclave ou parent du roi? Je n'ai plus la force de répondre. Ni moi celle d'entendre. Pourtant, je l'entendrai. On le disait, son fils, mais ta femme dans le palais te dirait ça mieux que moi. C'est elle qui te l'a remis? Oui, roi. À quelle fin? Pour que je le supprime. Elle? Sa mère. Pauvre femme. Elle craignait un oracle des dieux. Un oracle qui disait quoi? Qui disait qu'il tuerait ses parents. Et pourquoi l'as-tu donné à ce vieillard? J'ai eu pitié de cet enfant. Je pensais qu'il l'emmènerait loin, dans son propre pays. Cet homme t'a sauvé, mais pour bien des misères.
Si tu es vraiment celui qu'il dit, alors tu es promis au pire malheur. Ainsi, tout est donc vrai. Oh, lumière, je te vois pour la dernière fois. Moi, issu du sang interdit, époux de la femme interdite, et fils d'un père que j'ai tué. Génération des hommes, vous n'êtes que néant. Et tout bonheur n'est qu'apparence, apparence vite effacée. Ton destin, pauvre Édipe, ton sort atroce m'a fait croire que tout bonheur est impossible. Il avait atteint le comble des félicités. Vaincu le sphinx aux serres avides. Et dressé devant notre mort le haut rempart de sa présence. Alors tu devins notre roi, tu reçus les plus grands honneurs. Tu régnas sur l'immense Thèbes. Qui peut se dire plus malheureux que toi? Qui a supporté pire peine, pire désastre et pire chute. Au port interdit tu entras, toi fils après ton père. Et tu as labouré le sillon, déjà labouré par ton père. Le temps voit tout. Il t'a vu et trouvé. Et il révèle à tous la noce qui jamais ne fut noce. L'engendreur qui fut l'engendré. Mieux eût valu pour moi ne pas t'avoir connu. Je hurle et je gémis. Jadis tu m'as redonné vie. Aujourd'hui tu me donnes la mort. L'engendreur qui fut l'engendré. Mieux eût valu pour moi ne pas t'avoir connu. Je hurle et je gémis. Jadis tu m'as redonné vie. Aujourd'hui tu me donnes la mort.